Dos mujeres chinas piden cambiar sus motos porque pesan demasiado. El diario vasco ha publicado la queja de dos agentes de tráfico que, tras varios percances con las motos que utilizaban en su unidad, piden cambiarlas por otras más ligeras. La moto en cuestión es una BMW R 1250 RT, que pesa más de 300 kilos con todo el equipamiento. Una de ellas argumenta que no podía ni bajar ni subir la moto al caballete, y que se había caído 3 o 4 veces, aun siendo muy cuidadosa. Debido a esto, han sido apartadas del servicio en moto, aunque tengan el carnet en regla, y reclaman que tienen el mismo derecho que sus compañeros a poder usar una moto en el trabajo.